Parfume Mas Pur kui butuh dioplos sama apa ya? Kalau wanginya kayak gini nih, parfumnya pasti dioplos sama odol. Kagak mungkin dioplos sama odol. Orang Mas Pur kagak putih kok. Bob, kamu udah bangun belum toh? Udah. Mau makan nggak? Gak usah minta maaf, jalan aja biar saya cepet sampai rumah. Kebetulan ketemu di sini. Teman saya yang mau ke kos, tadi nelpon, suruh nyampein pesen buat Bang Udin sama Bang Simin. Apa katanya? Katanya teh Prita sama temennya jadi ngekos di kosannya Bang Simin. Kalau mau jago gua yang nyebut begitu. Sama aja, Cing. Udin kan juga senang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babe dari rumah emak ya? Siapa yang bilang sih? Ya ada aja. Emangnya Babe ada urusan apa ke rumah emak? Babe nggak ada urusan apa-apa. Babe cuma silaturahmi. Kebetulan lewat depan rumahnya tadi. Babe silaturahmi apa ngedeketin? Lu ngomong apa sih, Muna? Lu setuju nih kalau gue deket emak? Ayo. Iya. Babe, ih, nyebelin. Aduh. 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 Anjing kejedot. Lu tahu nanya lu. Emang anjing suka sama emak. Lu jangan banyak nanya ya. Diam aja. Mati kagak? Iya, Cing. Makasih ya. Sama-sama. Mbak Nenok, nanti kalau mau ngajar lagi, telepon saya aja. Saya nggak tahu nomor telepon Bang Ojak. Yang tadi aja disimpan. Iya. Jadi nanti kalau Mbak Nenok mau ngajar, biar saya yang nganter. Saya nggak janji ya. Maksudnya? Siapa tahu saya maunya naik ojek yang lain. Oh, iya, kalau itu mah nggak apa-apa. Makasih. Sama-sama. Kakak malu nggak pakai gituan di angkot? Kamu nanyanya nggak mutu. Pasti malu kan? Tapi kenapa sih harus ada ospek? Ospek itu sebenarnya pengenalan lingkungan belajar di kampus atau di sekolah. Oh, tapi jangan kayak Kanisa, pakainya yang aneh-aneh. Nanti mirip. Mirip apa? Gak jadi deh, nanti Kanisa marah. Mun? Muna mau pulangnya. Babe mah lagi ngopi di depan. Biarin aja, Nya. Mun, dengerinnya ya. Lu itu anak kesayangan babe lu. Babe lu kagak bakal bisa hidup tenang kalau lu nggak begitu. Ya, stop dulu ya, stop dulu, stop dulu, stop dulu. Ada apa? Sebentar. Itu Anissa nyamperin siapa ya? Kak Bobi, Bun. Oh, Bobi. Muna pulang duluan. Lah, iya lu babe lagi ngopi. Ya udah, Babe habisin aja dulu kopinya. Muna pulang duluan. Mun, abang panggil. Nggak usah. Aku pulang bareng gue. Hati-hati ya, Min. Ya. Assalamualaikum, Pok. Jangan cemberut aja, jangan. Kamu dari mana? Dari rumah. Oh, mau kemana? Nggak tahu. Loh, kok gitu? Ada apa sih? Kayaknya tahun ini aku nggak jadi kuliah. Kenapa? Biayanya nggak ada. Beneran, beras itu dioplos. Yang bagus sama yang jelek. Garam juga semuanya. Makanya zaman sekarang ini kita orang semua harus lebih waspada. Kalau garam dioplos sama apaan, Bu Tut? Sama gula? Gula? Garam kok dioplos sama gula? Ya enggak lah. Emangnya mau bikin oralit? Kalau garam itu dioplosnya sama tawas. Pagi, Mas. Wangi banget ya. Minyak wanginya Mas Pur nih. Lah, kalau wanginya kayak begini nih, parfumnya Mas Pur kui butut dioplos sama apa ya? Kalau wanginya kayak gini nih, parfumnya pasti dioplos sama odol. Kagak mungkin dioplos sama odol. Orang Mas Pur kagak putih kok. Bob, kamu udah bangun belum toh? Udah. Mau makan nggak? Enggak. Ngapa, Sur? Anu, Be. Bobi ngambek. Dari tadi nggak mau keluar kamar. Kalau dia kagak mau keluar kamar, biarin aja. Ntar juga dia keluar. Gitu aja ribet lu. Pah, itu loh. Itu lo apa? Itu Bobi. Bobi gimana? Gimana apanya sih, Mah? Ya itu anaknya dari tadi di kamar terus, nggak mau keluar-keluar, ngambek beneran itu loh. Udah biarin aja. Namanya juga orang lagi ngambek. Kalau lapar juga udah keluar. Dilihat dulu itu gimana. Iya, Papa lihat. Bob, kamu udah bangun? Udah. Kok Mama tahu? Ya tahu, wong tadi Mama udah nanya, terus Bobi udah jawab, katanya udah bangun. Papa jangan nanya yang itu lagi. Bob, kamu mau keluar kagak? Enggak. Tuh kan, Pak, gimana dong ini? Ya udahlah, Mah. Biarin aja. Namanya juga orang lagi ngambek. Ntar juga kalau lapar dia keluar. Anak sama bapak, komentarnya sama aja. Tadi Babe juga bilangnya gitu. Ya udah, Papa jalan dulu ya.